Generalmente usamos pulseras de actividad y smartwatch para hacer tomar mediciones de salud, pero últimamente Google ha apostado por integrarlas directamente en los móviles, especialmente en sus propios teléfonos. La pista de esta posible función se encuentra escondida dentro del app de la última versión de Google Health Studies, una app para contribuir a estudios de salud desde el móvil. Uno de estos estudios es, precisamente, la recolección de audio mientras se duerme. A finales del año pasado, el Nest Tube de segunda generación recibió mejoras que permitieron a los usuarios obtener una mejor visión de su calidad de sueño. Una de estas funciones es la capacidad de detectar los ronquidos y la tos mientras se duerme. La función utilizará el micrófono de tu teléfono para escuchar posibles alteraciones del sueño, como ronquidos y tos. No está claro cuándo lanzará Google esta nueva función de monitorización del sueño al público. Dicho esto, es posible que los propietarios de un Pixel tengan acceso a ella antes de que esté disponible de forma generalizada.